Maiu. Dadus hosi to'o 12, to'o ohin tuku 12. Númeru teste ne'ebé ita halo ona, 738. Aumenta tan, aumenta 19. Konfirmadu nafatin la muda, iha loron hira ona, hamutuk 24 nafatin. Rekuperadu 21, jadi ohin ita hetan tan rekuperadu ida, ita-nia pesoál saúde ne'ebé uluk infetadu ne'e agora rekupera tiha ona, teste negativu dala rua. Teste negativu tutuir ne'e hamutuk 622, la iha mudansa horiseik. Teste ne'ebé sei hein rezultadu, 92. Ema ne'ebé sei iha karantina, ou iha kuarentena, 173. Jadi kompara horiseik, horiseik iha 253. Sira 173 ne'e, iha auto karantina iha munisípiu 46, sira kuarentena iha fasilidade governu nian iha munisípiu sira 38, no kuarentena iha fasilidade governu iha Dili 89. Profisionais saúde sira ne'ebé sei kuarentena hamutuk 21. Totál ema ne'ebé liu ona loron 14 hosi karantina, 2559. Tantu husi Dili ne'e, 1639, no husi munisípiu sira 420. Ema ne'ebé sai husi kuarentena ohin, hamutuk ema 80. Jadi na'in 78 husi Novo Horizonte, ida husi Leocasa, ho ida husi Hotel Luxury. Lori sala situasaun 180 graus jestaun de krize nia naran, mós ba komunidade atu kuidadu an nafatin, no hakbesik an ba fasilidade saúde sira wainhira iha moras respiratóriu ruma. Maibé la'ós moras respiratóriu, kuandu iha moras ruma ka sente malu ruma, ou bá halo konsulta hanesan baibain. Tanba ita hatene katak ita-nia problema la'ós COVID de'it. Ita-nia problema iha moras iha Timor ne'e moras barak, desde uluk antes COVID mai mós moras barak, oho ema barak ona. Tan ne'e, maske ita tenke kuidadu an maka'as atu evita COVID-19, ita mós tenke kontinua kuidadu an, labele hamamar ita-nia vijilánsia ba moras sira seluk. Esperiénsia husi tinan 2015 hatudu katak uluk iha tempu Ébola nian ne'e, iha Áfrika, ema hotu-hotu tau atensaun ba Ébola, sibuk urus Ébola, la uza urus moras seluk. I afinál, ba ema moras mate tanba Ébola ne'e uitoan de'it, kompara ho ema sira mate tanba be tuberkuloze, mate tanba be malnutrisaun, mate tanba sarampu, tanba malária, tanba HIV sira. Lakohi buat ne'e akontese iha ita-nia rain. Tanba ne'e maka ita tau atensaun másimu atu luta hasoru COVID-19, maibé ita mós labele hamamar an, hamamar ita-nia vijilánsia ba moras sira seluk. Jadi, komunidade tomak, liuliu profisionál saúde sira, tau nafatin atensaun ba kuidadus antenatais, ba kuidadus ba labarik sira, halo imunizasaun rutina, kuidadus ba tuberkuloze, no ba pesoál sira HIV sida.